أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Uhud Savaşı ile ilgili olarak Ebu Süfyan sloganıyla ilgili olarak zikretmiştik. O ibadet ettiği putları övüyordu. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in onuru Allah-u Teala'nın rızası için orada aşikardı. Ben bundan zikretmiştim. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Allah-u Teala'nın onurunu nasıl ortaya koymuştu. Ve cevap olarak Allah-u Teala'nın ismini çağıralım dedi. Bununla ilgili olarak daha da referanslardan bahsedeceğim. Hz. Müslim Maud 2. Halife Hazretleri hadiste de belirtildiği gibi Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Uhud Savaşı'nda Ebu Süfyan bizim uzamız bizi destekler fakat sizin hiç putunuz yoktur sizi destekleyen. O anda Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bizim yardımcımız ibadet ettiğimiz Allah'tır. Fakat sizin hiçbir yardımcınız yoktur. Buna bakın. Buna cevap olarak Allah yaşayandır ve kendine yeterlidir. O sadece bize yeter. Başka bir yerde Müslümanlar bunu duyduğunda, bu sesi duyduğunda Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem görünüşte öldürülmüştü. Fakat derhal onlar geri geldiler. Ve onun bedenindeki ölüleri çıkartıyorlardı. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem hayattaydı. İlk önce onun yüzüne gelen halka giderildi. Ve sahabeler onu dişleriyle çıkarttılar. Bunun sonucu olarak dişleri kırıldı. Bunun sonucu kendini kaybetti. Birkaç sahabe kalmıştı etrafında. Şimdi dağa gidelim dedi. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem onları dağa götürdü. Ondan sonra yavaş yavaş Müslüman ordu zaman zaman birleşmeye başladılar. Toplanmaya başladılar. Müşriklerin ordusu geri döndüler. Ebu Süfyan yüksek sesle Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in ismiyle biz onu öldürdük dedi. Sahabeler buna cevap vermek istediler. Fakat Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem ona cevap vermekten durdurdu onları. Bu zaman değildir dedi. Çünkü ordular dağıldı, bazıları öldürüldü, bazıları yaralandı. Ancak burada birkaç kişi kaldık ve ayrıca çok yorulduk. Müşriklerin ordusu 3000 kişiydi ve iyi durumdaydı onlar. Onlara bu durumda cevap vermek hikmetli değildir. Eğer söylemişlerse beni öldürdüler, söylesinler. Sahabeler Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in talimatına uydular. Ayrıca onlar Ebu Bekir'i de öldürdük dedi. Yine o zaman Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem sessiz kalın, bırakın.
Söylesinler, ne fark eder dedi. Bunun üzerine sahabeler sessiz kaldı. Ebu Süfyan cevap almayınca biz Ömer'i de öldürdük dedi. Hazreti Ömer çok arzulu bir kişiydi ve ona cevap verdi. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem onu durdurdu. Daha sonra haber verdi ki Hazreti Ömer, sen Ömer'i öldürdü dediniz. Aslında Ömer hala burada ve sizin kafanızı kırmak için burada. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem onları durdurdu cevap vermekte. Ebu Süfyan fark etti herhangi bir cevap almadığı için yüksek sesle uluhubul, uluhubul diyordu. O hubulu övüyordu ve bu onun yüceliği söylensin diyordu. Esas olarak bizim hubulumuz Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem ve sahabelerini öldürdü demek istiyordu. Çünkü sahabeler Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in onları durdurmasıyla sessiz kalmıştı. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem onlara cevap verme dedi ve Ebu Bekir'in ölümüyle hiç bunlara cevap vermeye gerek yok dedi. Hazreti Ömer'in ölümüyle ilgili o zaman ona cevap verme dedi. Ve tehlike vardır çünkü ordu tekrar saldırırsa onun için saldırabilirler. Onun için sessiz durun. Uluhubul diyordu. Ve övüyordular Hubul'u. Onun arzusu tevhid, Allah-u Teala'nın vahdaniyeti ortaya çıktı. Ve çünkü Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem veya Ömer veya Ebu Bekir'in söz konusu değildi. O Allah-u Teala'nın onuruydu. Niçin cevap vermiyorsunuz dedi. Sahabeler, ey Allah-u Teala'nın mesele ne verelim? Ne cevap verelim? Allahu ve Azze Celle. Hubul nedir ki? Allah-u Teala'yı yüceltin. O en yücedir. Bu tevhidi, Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in tevhid arzusu ortadaydı. Ve sahabelere durdurmuştu cevap vermekten ve tehlikeyi hissetmişti düşman ordusunun. Ve Müslüman ordunun dağıldığını biliyordu ve birkaç kişi kalmıştı arkada. Sahabelerin çoğu yaralanmıştı ve diğerleri de yaralanmıştı, yorulmuşlardı ve müşriklerin ordusu bunun farkındaydılar ve hala orada Müslümanların ordusunun olduğunu görmüşlerdi. Ondan sonra saldırabilirlerdi. Buna rağmen Allah Teala'nın onuru söz konusu olunca Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem buna tolere edemedi, tahammül edemedi. İster Allah Teala'nın ister düşmanların ordusu saldırsın veya saldırmasın, o zaman niçin sözsüz kalıyorsunuz dedi. Allahu Azze ve Celle niye demiyorsunuz dedi. Allah Teala en yüce olandır. Ayrıca bunu Kevser suresinde de bahsetmiştir bunda. Kur'an-ı Kerim'de başka bir yerde bunu Tefsir-i Kebir'de bilginizi arttırabilirsin ve Hz. Müslim Maud'un bununla ilgili tefsirini okuyun. Sonra Mekke'nin ki Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'i öldürmüştür. Başka birisi var mıdır Uhud'da? Ebu Süfyan yüksek sesle "İz Muhammed aranızda mıdır?" Cevap almayınca biz Muhammed'i öldürdük sallallahu aleyhi ve sellem. Ondan sonra tekrar bağırdı. Ebu Bekir aranızda mı? Hala cevap alamadı. Biz Ebu Bekir'i de öldürdük dedi. Ondan sonra yine sordu. Ömer aranızda mıdır? Hala cevap almadı. Biz de Ömer'i öldürdük onu da dedi. Fakat şimdi gidin ve bütün dünyanın köşelerini araştırın. Ebu Cehil'in aranızda mıdır diye sayın, görürsünüz. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in adına yüzlerce, binlerce
insan sloganları Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in dünyanın köşesinden seslerini yükselttiler. Muhammed aranızdadır. Çünkü bizi onun temsilcilerinin onuruyuz. Ebu Cehil'i çağırarak cevap veremezsiniz bugün dünyanın hiçbir yerinde. Cevap alamazsınız. Ebu Cehil'in nesilleri bugün belki dünyada bulunur fakat hiç kimse ben Ebu Cehil'in neslindenim demeye cesaret edemez. Belki Üsba ve Cebat'ın da bugün nesilleri vardır. Fakat kimse söyleyemez bunu. Allah Teala'nın peygamberi ona büyüklük vermiştir. Yücelik vermiştir. Vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam bu nedenle peygamberlerin problemleriyle Allah Teala'nın nimeti vardır burada. Çünkü Resulü Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem birçok problemlere dalmıştı. Uhud Savaşı'nda 17 ok atılmıştı ve Müslüman ordusu çok zor durumdaydı. Müşrikler bunun karşısında sevindiler. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem ve sahabeleri hepsi öldürülmüştü. Bunu yüksek sesle ilan ettiler. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem aranızda mı? Resul-i Ekrem sessiz kalın dedi. Cevap vermeyin onlara. Sessizce belki onlar öldürdü diye mutlu oldular. Onun için müşrikler aynı şekilde Ebu Bekir'i çağırdılar. Aynen cevabı yoktu ve Hazreti Ömer'le ilgili olarak Hazreti Ebu Bekir de Hazreti Ömer kötü insan biz hepimiz hayattayız dedi. Tabi böyle zorluklarla karşılaşmak önemlidir. Bunun sonucu Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bundan sonra müşrikler artık bize zarar veremeyeceklerdir. Hendek Savaşı'ndan sonra ve Uhud Savaşı'ndan sonra Hendek Savaşı'ndan sonra müşrikler artık bize zarar veremeyeceklerdir ve onları iteceğiz, onları göndereceğiz. Mekke'ye gelerek durumlar ne kadar zordu Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in yüz yüze geldiği Allah-u Teala bütün bu şartları göstermişti. Hazreti Hamza'nın vefatı da yine burada zikredilmiştir. Sahabeler bu savaşta kahramanlık göstermiştir. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in sevgisiyle hayatlarını verdiler. Benim eşim Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem savaşa çıktığını haber alınca kocam zorunlu hissetti. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem savaşa çıktığını duyunca huzursuz olarak çok üzüldü ve hemen yola çıktı. Ta müşriklerin önüne geldi Hazreti Ebu Süfyan'ın. Hazreti Hamza'la atını vurdu ve o yere düştü. Ondan sonra Hazreti Hamza ayağa kalktı ve Ebu Süfyan'ı öldürdü. Başka bir söylentiye göre Şedad bin Esvet, esas ismi Şedad, Hanzala'yı gördü. Kendi kılıcını aldırınca hemen Hazreti Hanzala'yı kendi kılıcıyla vurdu ve onu öldürdü. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Hanzala'nın ölümüyle ilgili sahabe Hazreti Hanzala o melekler tarafından yıkanmıştı. Ben o meleklere bakıyordum, görüyordum. Gümüş tabaklar içinde veya gümüş eşyalar içinde Hazreti Hamza'nın bedenini yıkıyordu. Onun hanımı Abdullah
bin Öbey bin Sülud'un kızıydı. Hazreti Cemile, Hazreti Hanzala savaşa geldi ve hatta kendisine bir banyo bile yaptırmadı. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bunu duyunca işte onun içindir ki melekler onun bedenini yıkıyordu. Hazreti Hanzala'nın Cemile ile bir gece önce evlendi ve ertesi gün savaştı. Hazreti Cemile'nin bildirdiğine göre Hanzala müşriklerle savaşacağını duyunca hatta banyo bile yapmadı ve hemen evden çıktı. Gece Cemile bir rüya gördü. Ansızın göğün kapıları açıldı. Hazreti Hanzala bu kapıdan cennete gidiyordu ve sonra kapısı kapandı. Hazreti Cemile buna şahit olmuştu ve Hazreti Hanzala bunu yapması gerekiyordu. Bu ilişkiyi benimle ilişki kurdu ve böylece hamile kaldım. İnsanlar bazen hamile kalsın diye ilişki kurarlar derler. Bununla ilgili bunu gördüğünde ben rüyamda gökte kapılar açılmıştı Cemile. O kapıdan girdi ve sonra hemen ondan sonra kapılar kapandı. Hanzale'nin sonu geldiğini inlendim ve ben o gece onun vasıtasıyla hamile oldum ve ondan bir çocuk doğdu. Kureyş Hazreti Hanzale'yi öldürdükten sonra onu parçalamadı. Çünkü Kabab bin Amir Monk'tu. Hazreti Sa'd bin Rabi'nin öldürülmesi de aynen belirtilmiştir. Hazreti Sa'd bin Rabi Bedir ve Uhud'a katılmıştı ve o Uhud'da şehit olmuştu. Uhud gününde Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bana Sa'd bin Rabi'nin haberini kim getirecek? Bir kişi ben getireceğim dedi. Onun için onu araştırmaya başladı. Hazreti Sa'd onu görünce niçin geldin dedi. Ona cevap olarak Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem beni gönderdi ve ona selamımı iletin ve ona da haber verin ki ben 12 yaram vardı ve kim benimle savaşırsa onları cehenneme gönderdim. Kim beni öldürmeye çalışırsa onu öldürdüm. Milletime bunu haber ver. Eğer Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e bir şey olursa Allah-u Teala'ya karşı bir şey söyleyemeyiz. Ona gönderilen kişi Hazreti Übey bin Ka'b idi. Hazreti Übey bin Ka'b insanlarına söyle. Sa'd bin Rabi'ye onlara Allah-u Teala'dan korkun. Başka bir söylentiye göre o söz ver ve Akba gününde Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e söz verdiğimiz gibi bunu hiç unutma. Allah-u Teala yemin ederim ki Allah-u Teala hiçbir bahaneye kabul etmeyecekler. Eğer müşrikler size ulaşırlarsa herhangi biriniz hala hayatta ise o zaman Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem şehit olursa bunun anlamı kendi hayatınızı Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem ve onun peygamberi için hayatınızı verin. Bu arzuydu. Ölen dakikalarda bile Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem korunmalıydı. Hazreti Übey bin Ka'b ben oradaydı Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in Hazreti Sa'd bin Rabi o zaman vefat etti ve bütün yaralarla doluydu. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e geldim ve bütün olanları ona anlattım ve böyle dedim. İşte onun durumu buydu ve öylece şehit oldu. Bunun üzerine Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem onu affetsin. Hayatta ve ölümden sonra o en iyi şekilde Allah-u Teala'nın gözünde en iyi şekildedir. Başka sahabelerle beraber gömüldü. Hazreti Mirza Beşir Ahmet, Hazreti Sa'd'ın şehit olması ile ilgili olarak Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem de savaş alanındaydı der. Ve onlar bütün bedenlere bakıyordu, ölü bedenlere. Ondan sonra savaştan sonra çok kötü bir durumdu.
Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem de yaralanmıştı ve hala savaş alanına gelmişti ve bütün ölü bedenlere bakıyordu. Ondan sonra 17 Müslüman savaş alanında kana bulamıştı. Arapların kesmesi, ölüleri kesmesi de orada görülmekteydi. Ve yüzler kesilmiş, bedenler kesilmişti. Şekilleri kaybolmuştu kesilerek. Çok korkunç bir manzaraydı. 6 muhacirin ve gerisi ensardı. Kureyş 23'tü. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem amcası Hamza Abdülmuttalip'e geldiğinde onun yanına o hayret etti. Onun barbarca karısı Hind çok korkunç olarak onun ölü bedenini kesmişti. Bir zaman sonra Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem sessizce kaldı. Üzüntü ve kızgınlık vardı yüzünde. Aynı zamanda Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem hatta kendisi ta bu kana susamış Mekkeli hayvanlara kendi ilacı verilmemiş ve onlar akılları başlarına gelmemiştir. Ondan sonra Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem sabır gösterdi. Esas olarak bundan sonra Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bedenleri kesilmesini yasakladı. İslam'da bunlar yasaklandı. Her zaman düşmanlar istediği gibi yapabilirler. Fakat Müslümanlar böyle barbarca davranışlardan kaçınmalıdır. Ve iyi ve merhametli olmalıdır Müslümanlar. Ondan sonra Kureyş diğer sahabelerin de aynı şekilde muamele ettiler bedenlerine. Sonra Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in kuzeni Abdullah bin Cahş da çok korkunç şekilde kesildi. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bir bedenden öbür bedeni gidirdi ve onun yüzündeki acı ve üzüntü belli oluyordu. Hz. Müslim Maud, 2. Halife Hazretleri Ahmediye Cemaati'nin bu şehitlerden ve fedakarlıklardan bahsedince Sa'd bin Rebiya Ensar'ın lideriydi. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e olan sevgisi şöyleydi. Uhud Savaşı'nda, savaştan sonra Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Übey bin Kavf'a git ve yaralılara bak dedi. Onu görünce Sa'd bin Rabi'yi gördü ve çok feci şekilde yaralanmıştı. Son dakikasını yaşıyordu hayatının ve ona eğer bir mesaj vermek istiyorsan sevdiklerine bana söyle. Hazreti Sa'd tebessüm etti. Ben bir Müslümanı bekliyordum bana gelmesini. Böylece onlara mesaj vereyim. Elini bana ver ve söz ver benim mesajımı onlara götüreceksin. Hiç şüphesiz. Bu durumda bile şuurunda elini benim elimin üstüne koy demişti. Bu kesin bir söz vermektir. Bana kesin söz ver. Benim mesajımı götür. Benim kardeşlerim selamımı Müslümanlara ilet. Milletime, akrabalarıma, aileme söyle. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bize Allah tarafından verilen büyük bir emanettir. Onu devamlı koruyacağız hayatta olduğumuz sürece. Ayrıldığımızda bu dünyadan şimdi onun bu görev sizinle beraberdir. Hiç zayıflık göstermeyin bu emaneti korumak için. 2. Halife Hazretleri bu zamanda kişi öleceğini bilen kişi aklından geçen şeylerde benim hayatımın, hanımımın, çocuklarımın durumu ne olacak? Sahabelere hiçbir mesaj vermemişti. Bütün istediği bu dünyadan ayrılıyoruz Resulü Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'i korumak için. Onun ayak izlerinden gidin. Bu çok imanlı olan kişilerin imanıydı. Bu bütün dünyayı sarmıştı. Onlar dövüldüler. Roma'nın imparatorluğu
hayret etti, şok oldu. Eğer bu Arapları yenemezseniz geri dönün ve burada gidin mücevherlerle kalın. Yani kadınlarla beraber kalın, savaşmayın. Generale, generaline öyle demiştir. Bu insanları durduramaz mısınız bu bedevileri? General, biz bir insanları anlayamıyoruz dedi. Bu bir nevi problemdi. Onlar kılıçlarımızın üstüne atlayıp savaşmaktadırlar. Hz. Müslüman bu olaydan bahsetmiştir. Uhud Savaşı bittiğinde Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem sahabelerini gidip yaralanan Müslümanları bulmalarını istedi. Ensari çok kötü bir durumdaydı. Onun yanına geldi. Kardeşim, mesaj vermek istiyor musun? Senin insanlarına ve akrabalarına bu mesajı getireyim dedi. Ben birinin gelip Medine'den gelmesini istiyordum. Böylece onun vasıtasıyla Medine'deki insanlara mesaj göndermek istiyorum. Geldiğin çok iyi oldu. Elini bana ver ve söz ver. Esas olarak benim mesajımı aileme taşı, götür. Sonra elini ona verdi ve söz verdi. Hiç şüphesiz senin mesajını ileteceğim dedi. Bunun üzerine yaralı sahabe benim arkadaşlarıma, aileme, Muhammed Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem çok büyük bir hazinedir insanlarımız için. O bize emanettir. Hiç şüphesiz ben kesin olarak onun değerini, emanetini koruyacaksın ve onun değerini bileceksin. Ben inanıyorum ki benim görevim bu mesajı iletmektir. Yaşadığımız sürece biz bunu yanlış, bu emaneti yanlış olarak kullanmayacağız. Şimdi ölüme yaklaştık. Bu emanet, bütün oğullarım, kardeşlerim, çocuklarım, onların çocukları, çocuklarının çocukları ellerinden geldiği kadar bu emaneti korumaya çalışacaklar. Başka bir yerde bu şöyle ifade ediliyor. Bir Ensari lideri yaralanmıştı çok kötü. Birkaç dakika içinde ölecekti. Sahabeler onu gördüler ve onu yaklaştılar ve oturdular. Ona sordular. Herhangi bir mesajınız var mı hanımınıza, çocuklarınıza veya akrabalarınıza? Evet dedi. Ben birisini bekliyordum gelip Müslümanlar arasında ve ona mesaj iletmek istiyordum. Herkes biliyordu ki Hz. Müslüman, herkes biliyordu ki ölüm zamanında çok trajik ve şok edilecek bir durumdur ailede. Ölen kişi bir keresinde birkaç dakika daha hayatta kalabilmek için zamanı olsa o zaman ailesiyle, hanımıyla konuşacaktır. Fakat öyle rahat bir yerde yatmıyordu. Toprakta ve taşlarla kayalık olan bir yer üzerinde yatıyordu. O hastanede güzel yataklarda yatmıyordu. Bu durumda bile bir mesaj vermedi. Hanımıma selam gönder veya çocuklarıma dikkat edin veya benim malımı dağıt, şu şekilde dağıt dememişti veya şu yerden benim mal varlığımı topla dememişti. O liderdi, benim hanımım, ailem, onlara bu mesajı gönder. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem size emanet edilen, değeri ölçülemeyen bir kişidir. Hayatta olduğum sürece bu emaneti korumak için her türlü fedakarlığı yaptım. Şimdi benim son dakikalarım geldi. Bu emaneti korumak için her şey yapmalısınız. Bunları söyledikten sonra son nefesini verdi. Bu Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e olan sevgi idi. Kişi gerçekten hayret eder. Allah-u Teala bu sevgiyi kendi kalbimize de versin ve bu yaklaşımla bizler de Allah-u Teala ile olan ilişkilerimizi bu yolla arttıralım. Ondan sonra biz gerçek olarak gayret ederiz
zayıflıklarımızı gidermek için İslam'ın metotlarında kendi ibadetlerimizi artar ve ahlakımızı güzelleştiririz. Allahü Teala bizi bunu yapmamızı nasip etsin. Bugün cenaze namazları kıldıracağım. Bunlardan birisi Doktor Mansur Şebuti sahip Yemen'den. Asiri Rahimallah'ydı. Allahü Teala'nın yolunda hapiste yatmıştı. Ahmediyetten dolayı 6 Ocak'ta 63 yaşında vefat etti. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Hapisteyken 26 Ocak'ta 63 yaşında vefat etti. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. O hapisteydi. Ahmediyet için vefat etti ve onun için doğru bir tedavi almadı. Ayrıca kötü davranıldı. Detay neyse esas nokta o hapishanede vefat etti. Onun için o şehittir. İlk Ahmedi şehit, Yemen'in ilk Ahmedi şehididir. Arkasında annesi, hanımı, 2 oğlu Emel ve Envela Nasır Şerbuti burada kardeşi Londra'da Şubat'ın 1'inde cenaze onun oğluna verildi. Çünkü bütün Ahmediler hapisteydi. Ahmedi olmayan onun cenaze namazını kıldırdı ve gömdüler. Nasır Şerbuti sahip şöyle diyor. Dedesi Abdullah Muhammed Osman Şerbuti ilk Yemeni Ahmedi'ydi Yemen'de. Doktor Mansur Şerbeti'nin babası Muhammed Abdullah Şerbeti ilk şahit misyonerdi Yemen'in. Şarih Nesrin sahip annesi Rabbah'ta Faruk Han'a sahibi onun kızıydı. İzzeddin'in family ve Alim Said Ala Cünüdür'ün erkek kardeşi Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in talimatını yerine getir. İmam Mehdi gelince buzlar üzerinde olsa da ona biat edin. Bu insanlar Kaşgar'dan geldiler. Bütün bu yolla Kadiyan'a geldiler. Şarbudi sahibin annesi o ailedendi. Annesi bütün bu yollardan yürüyerek geldi. Şahitle ilgili olarak Bilal Şarbuti'nin oğlu güvenlik görevlileri evimize zorla girdiler. Babamı yere indirdiler ve göğsünde beni de yere yatırmak istedi. Beni öldür, oğlumu bırak dedi. Ahmedi olmayanlar onun cenazesini kıldırdılar. 16 yaşındaydı. Sadece orada bir kişi cenazeye katıldı. Başka kimse yoktu. Babamdan paraları çaldılar. Sen paraları yabancılardan alıyorsun. Hayır dedi. Ben kendi işimi yapıyorum. Benim çalışmamla elde ediyorum ben bu paraları dedi. Sözde Müslüman Molla efendiler bu yanlış bilgileri yaymaktadırlar. Güya biz yabancı batıdan paraları almakta ve biz İslamiyet'in aleyhine kullanmaktayız. İşte her Ahmedi mali fedakarlık yapmaktadırlar İslamiyet'in mesajını yaymak için ve onlar para harcamaktadırlar ve İslamiyet'e bu yolla hizmet etmektedirler. Diğer detaylar çok uzundur diyor huzur. Hanımından da bahsedeceğim onun ifadesinden. O şöyle diyor. O mesajı bana gönderdi diyor huzur hanımı. Hapiste olanı o yeri bana gösterin kocamın olduğu yer.
namazını kıldıktan sonra o hapishanede nafile namazı da kılmaktadır. Doktor sahip İngiltere'den para alıyor ve böylece Malezya'da orduları hazırlıyor. Bütün bunlar yanlış mesajlardır ve yanlış bilgidir. Bundan dolayı kendi e, sıhhati kötüye gitti. Bu mesajı hanımına vermiştir. Belki de çok farklı durumlarda belki de onlara kötü davranmışlardır. Bunlar onun sıhhatinde olumsuz etki yapmıştır. Onun kardeşi Doktor Mansur Şabutili çok misafirlik sevendi ve 5 vakit namazı devamlı kılar, Kur'an okurdu. Devamlı çanda verirdi ve çok misafirperverdi ve herkesi, akrabaları da çok iyi muamele ederdi. İlaç verirdi. İnsanları hastaneye yatırırdı ve onlara yardım ederdi. Ameliyatlarda onların parasını kendi maaşından öderdi. Ne zaman komşular hasta olursa kendi kardeşime gelirdi doktora. Sana'ya gittiklerinde komşularımız çok üzülürdü onun gitmesinden dolayı. O anne ve babamızı çok iyi muamele eder ve onları hacca götürdüler. Veya Saruk Nasrin sahiba, doktor sahibin kız kardeşi, ben hamileyken rüyamda bir Rabah'tan Zeynep denilen bir kadın vardı. Benim annemi kucağına aldı ve Mesih Aleyhisselatü Vesselam geliyor dedi. Ben sağ solu araştırdım ama Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ı göremedim. Sabahtan tebliğ yapmaya çok arzu ederdi sabahları. Dini Ahmediyeti okulda ve öğretmenlere öğretirdi. Onun oğlu Almanya'dan rahmetli babamız hiçbir zaman bize kızmazdı. Bir keresinde 13 yaşındayken ben cemaatle namaz kılmadığım için beni dövmüştü. Ondan sonra beni hiçbir zaman dövmedi. Ancak o zaman beni bir kere dövdü. Daha sonra hiç dövmedi. Babam sık sık bana zor durumlarda dua etmemi ve bunu kendisi de uygulardı. Secdede onu ağlarken gördüm secde esnasında. Okuldayken, çocukken sabah namazına kalkar, ondan sonra Kur'an okurdu. Ondan sonra Ürdün'e gitti. Ürdün'de kaldığı sürece caminin bulunduğu yer kendi evine 1 saat kadar uzaktaydı. Fakat her cuma camiye arabayla gelirdi. Araştırmayı çok severdi. Ahmediye Müslüman cemaatin kitaplarını arzuyla okurdu. Ürdün'den geldikten sonra çocukları babamız bize hediye getirdi diye beklerken hediye yerine Tefsir-i Kebir'in Arapça tercümesini getirdi onlara hediye olarak. Akrabaları Ahmedi olsun veya olmasın onlarla görüşür ve iyi ilişki içerisinde bulunurdu. Ona Ahmedi olmayan akrabalarla niye görüşüyorsun diye sorduklarında Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bize akrabalarımıza iyi davranmamızı söylemişti der. Eğer kan akrabalarımızla ilişki kurmasak Allah-u Teala bizden memnun olmayacaktır. Marba Şaputi sahip o çok saygıdeğer bir kişidir. Çok yüksek ahlaklı bir kişiydi der. Çok dindar, her zaman tebessüm eder, çok bağışlayan ve çok hikmet sahibi olan. Kendi eğitimde daima birincilik almıştı. Çevresinde çok tanınan bir doktordu. Ahmediyete hizmet etti ve çok belirgindi. Ahmedileri ve Ahmedi olmayanları severdi. Ahmedi olmayanlar bile
Onun ölümü üzerine çok üzüntü duydular. Ayrıca Ahmedi Yemen'in doktor birliği orada onun ölümü üzerine bir duyuruda bulundu. Biz üzüntüyle dolduk. Doktor Mansur Şerbeti vefat etti ve inna lillahi ve inna ileyhi raciun ve ondan sonra devam ederek tıp konusunda çok etkin bir kişiydi. Tıp alanında bunun sonucu bütün detaylarla doktor sahibin sağlığı çok iyiydi hapisten önce. Fakat biz nereye götürüldüğünü bilmiyorduk. Bir gün önce, ölümünden bir gün önce çok kötü durumda geriye getirildi. Bazı Ahmedi olmayanlar sosyal medyada da açıklardı. Doktor Halit Adım, Ahmedi olmayan Sana hastanesinde birçok doktorları etrafını gördüm. Genç bir kişiydi. Ona bu Doktor Mansur Şerbeti dediler. O consultant idi ve en zor durumda çalışırdı. Bütün tıp öğrencileri onunla beraber çalışmayı arzu ederdi. Çünkü o her şeyi onlara anlatırdı. O pozisyon veya zenginlik için açgözlü değildi. Çok son derece sakindi ve çok disiplin ve sağlığına dikkat ederdi. Tebessüm ederdi. Çok yüce ahlaka sahipti. Onun herhangi bir şekilde maddiyette dünyaya hiç alakası yoktu. Onun ölümü Yemen için çok büyük bir kayıptır. Yemen böyle bir kişiyi kaybetti. Temiz kalpli insaydı ve bütün hayatı boyunca hastaları tedavi etti. Başka bir doktor arkadaşı onun eli son derece güzeldi başkalarını tedavi etmek için. Güney Yemen'de birçok gazete onun ölümüyle ilgili duyuru yaptı. Bir haber şöyleydi. Meşhur doktor vefat etti. Orada öldürüldü. Birçok çok iyi bilinen meşhur doktor diye bahsettiler. Başkası da yine bana onun vasıtasıyla şimdi Yemen'de Ahmediyet'in ismi yayılmaktadır geniş olarak. Belki de tebliğ için kapılar açılacaktır. Allah-u Teala onun makamını yükselsin ve ona, ailesine bu kayıp için güç versin ve durumları geliştirsin ve orada hapiste olanlar, orada küçük Ahmedi cemaati bulunmaktadır. Allah-u Teala devamlı olarak onların hapisten gitmelerini, çıkmalarını nasip etsin. Ondan sonra Selahaddin Muhammed Salih Abdülkadir Ode sahip, Şerif Ode'nin Ahmedi Müslüman Cemaati'nin Kababir'in emiri babası 31 Ocak'ta kalp rahatsızlığından 85 yaşında vefat etti. Musi'de arkasında hanımı, 3 oğlunu bıraktı. Muhammed Münir Ode, Amir Ode, bir kızı ve Minar Ode ve onun birçok Masrur Münir Ode, Beşirettin Mahmud Ode camiada birisi, diğeri ise Kanada camiasında. Şerif Ode şöyle yazıyor. Rahmetli Salih Abdülkadir Ode Filistin'in ileri gelen Ahmedilerindendi. Musi'ydi. Bir hanımı, 3 oğlu vardır. Muhammed Şerif Ode, Münir Ode sahip, Emir Ode sahip, bir kızı Minal Ode. Birçok torunu bulunmaktadır. Musi idi. Münir Ode, Beşirettin Mahmud Ode, bir tanesi İngiltere, diğeri ise Kanada camiasında. Şerif Ode sahip 1939'da doğdu ve 1927'de biat etti. Vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam
Onu kim ziyaret etmişse çok son derece misafirperverliği vardı. Şerif Ode Bey, insanlar onun misafirperverliğini severlerdi. Misafirler gidip onun vasıtasıyla misafirperverliği öğrensin istiyordu. Bir keresinde bir papaz gelmişti. O, bu baba burada mı? Evet, o gitti. O onun misafirperverliğinden istifade etsin istiyordu. Daima ihtiyacı olanlara, fakirlere yardım ederdi. Onlara para harcardı. Yeni Ahmediler aileden ayrılan kişilere kababire gelirlerdi ve onlar hepsine sevecen bir baba olurdu. Bir hanım onun ölümü üzerine şöyle diyor: benim babam, şimdi nereye gideceğimi bilmiyorum. Şeref sahip uygulama olarak ahlaki değerleri öğretirdi. Bütün bunları anlatacağına bize terbiyet verirdi. Babam çok severdi. Ahmedi Müslüman cemaatinin kitaplarını okur ve daima kitap okurdu. Onun içindir onun bilgisi çok genişti. Şerif Bey o yaşlı dönemde ihtiyacı yoktu yardıma. Bilakis o bize yardım ederdi. Esas olarak onun çocukları Ahmediye cemaatine hizmet ettiği için çok mutlu olurdu. Onun Yasemin torunu birkaç yıldır dedemle ve babaannemle beraber yaşıyordum. Her gün onların sabah namazlarını kıldığını ve teheccüd namazı kılarak Kur'an okuduklarına şahit oldum. Ve zamanını camide getirirdi, misafirler için yemek hazırlardı ve merkezle devamlı ilişki içindedir. Ahmediye Müslüman cemaatinin kitaplarını okur, onun alışkanlığıydı. Ölümünden önce kitabı açıktı yatağında, onu çalışıyordu. Biz bunu merkezin tamir işleriyle meşgul olurdu ayrıca. Evde tamirat işleri vardı. Rahmetli dedem babaanneme biz bunu eve harcayacağına fakirlere dağıtalım. Kalp ameliyatı esnasında doktorlar onun kalbinin çok zayıf olduğunu gördüler. Kalp damarlarından bazıları tıkanmıştı. Onlar hala etrafta nasıl dolaştığını ve hayatta olduğunu hayret ettiler. O bu durumda vefat etti. Onun duasıydı. İşte bu gerçekten oldu. Hiç kimseye ihtiyacı yoktur. Ölümden önce yürüyordu. Şerif Ode sahip babamız açıkça başkalarına harcardı. Bir gün bir yaşlı kişi yardım istedi. Ne cebinde varsa babamız onu ona verdi. Beşir misyonerdi Kebabir'de. Bir keresinde babamla cami için çanta istedi ve o çok geniş miktarda bir para aldı ve onu camiye verdi. Gençlerden birisi, babam fıtık ameliyatı olmuştu fakat buna rağmen o camide ağır şeyleri kaldırıyordu. Gençlerden birisi ona siz ameliyat oldunuz hala ağır şeyleri kaldırıyorsunuz bunu yapmamanız gerekir dedi. O mümkün değildir Ahmediye cemaatine hizmet etmekten geri kalamam dedi. Seymettin Ebu Asad Filistin'de Mukarret Salahaddin Ode sahip. Ondan iyilikten başka bir şey görmedik. Kebabir'de kaldığım sürece çok bağlı, dindardı ve daima insanlara yol gösterendi. Emir'in babası olmasına rağmen kendisi misafirperverliği yapardı. O hizmetleri hiçbir zaman o Emir'in babasıydı. Ve bana bu Emir'in babasıdır dedi. Misafirlere hizmet etmektedir. Doktor Amir Maliki o fecr namazını langırhaneye gider ve geceye kadar orada çalışır. Esas olarak
7 gün orada çalışır. Hilafeti çok severdi ve nizama çok saygı gösterirdi. Onun oğlu emir olmasına rağmen ve ayağa kalkardı ve saygı gösterirdi ona. Ahmediye cemaatine çok büyük arzuyla hizmet ederdi. Bu arzunun çok örneğini çok göremezsiniz. 4 halifeyi görmüştü ve çok ilginç olaylar söylerdi. Muhammed sahip 20 yıl önce biat etmişti. Ondan sonra Kebabir'e gitti. Büyük bağlılıkla, büyük sevgi ile beni karşıladı ve onun Ahmediye Müslüman cemaatine hizmet ettiğini gördüm. Yaşlı durumuna rağmen o öyle bağlılıkla hizmet ediyordu ki gençler arasında bile bunu göremezsiniz. Çok misafirperver bir kişiydi. Mevlana sahiba ben Hulusi City'dendim. 2 çocuğum vardı buraya geldiğimde. Evim yoktu. O rahmetli çocuklarını benimle beraber bırak. Siz Darülziyafet'e gidin. 1,5 ay benim çocuklarıma baktı. Ve ayrıca onların her türlü ihtiyaçlarını, yemek ihtiyaçlarını, adır ihtiyaçlarını da giderdi. O benim için bir baba gibiydi ve sanki ben o öldüğünü duyunca sanki bedenimden bir parça gitmişti. Şemseddin misyoner hiçbir şeyi eski olan bir şeyi atmazdı. Onu tamir eder ve yeniden kullanırdı. İşte bunları korumanın yolu budur. Böyle yapmalıyız. Bize camide yardım için gelirler. Daha sonra onları bu rahmetli kişi onlara iyi muamele eder ve misafir gibi onlara yemek hazırlar ve onlara yemek verirdi. Bazen insanlar camiye yardım etmek için gelirler. Rahmetli onlara çok saygılı davranırdı ve onları oturtturur, yemek verirdi. Rana oda sahibi, onun torunu. Dedem daima erken kalkar ve teheccüd namazı kılar. 5 vakit namazı zamanında kılar ve dedem ayrıca fakirlere çok yardım eder ve onları gözetirdi. Ona kendine de harca dediğimizde ben parayı ihtiyacı olanlara vermeyi tercih ederim diyordu. O Allah-u Teala'ya tam olarak güvenirdi ve hilafete son derece bağlı ve sevgisi vardı. Allah-u Teala ona rahmet eylesin, makamını yükseltsin ve çocukları ve nesilleri de bu kayba sabır göstersinler ve onun yolunda, dindar yolunda ilerlemelerini nasip etsin. Bundan sonraki kişi Rahana Farhed sahiba, Kemalettin Hadım sahibin, misyonerin hanımı, Ahmediyet Munşi Celaleddin sahip Gujarat'tan onun vasıtasıyla aileye girdi ve onun bir oğlu, 3 kızı var. Kocasının dışında, arkada bıraktıklarında. İhsanullah sahip İspanya'da misyoner olarak hizmet veriyor. Zamima ve Camiatem'de zikredildi ismi ilk sahabeler arasında. Kocası dışında bir oğlu ve 3 kızı bulunmakta. İhsanullah sahip İspanya'da misyoner olarak çalışmaktadır. Annesinin cenazesine görevli olduğu için gelememiştir. Kocası Rahmetullah sahip da misyonerdir. Damadı Tanzanya'da misyoner olarak çalışmaktadır. İhsanullah sahip annesiyle ilgili olarak yürürken, iş yaparken ya dua okur ya da şiir okurdu. O Allah-u Teala'ya bir tane verdim ve bütün torunları Allah-u Teala bana verdi diyor. O Rabbah'ta doğdu. Rabbah'ın geliştiğini görünce çok mutlu oluyordu. Lajna tarafından çok tanınan, bilinendi. Hayatını sabırla geçirdi ve
kocasının az bir maaşıyla e, geçindiği için, yetindiği için hiçbir zaman şikayette bulunmadı. Ne alırsa ondan dolayı çok şükrederdi Allah Teala'ya. Değişik nedenlerden dolayı o göç etti, bir daha Pakistan'a gidemezdi. Oğlu katılamadı onun cenazesine. Annesinin zayıf sıhhati dolayısıyla oğluyla karşılaşamadı. Her zaman sabırlı, her zaman oğluna vakıf görevini yerine getirmesini istedi. Gelini teheccüd namazı acıyla kılardı ve gerçek rüyalar görür ve esas olarak o gerçekten yerine gelirdi ve biz hayret ederdik. Ondan sonra oğlunun aleyhinde mahkeme kararı bulunması dolayısıyla o seyahat edememişti. Annesinin gömülmesini görmek için seyahat edememişti. Hiçbir zaman üzüntü duymamıştı. Vakfının bütün şartlarını yerine getir. Sen vakfı zindekisin, bütün şartlarını yerine getir diye ona tavsiyede bulunuyordu oğluna. Biz 24 saat beraber görüşebiliriz diyordu oğluna. Vakfın hiçbir şekilde bir engeli yoktur. Uzun bir dönemde diyordu birisi, zamanın halifesine yaz ve oraya gideyim. Benim oğlum vakıftır. Ben böyle bir talepte bulunamam dedi annesi. Allah Teala onu affetsin, makamını yücelsin ve aileye sabır versin arkada bıraktıklarını. सच्ची ख्वाबें इनको आया करती थी, बहुत वाज़ेह और सच्ची ख्वाबें आया करती थी जो सफाई से पूरी होती थी। हम हैरत का शिकार हो जाते थे। फिर यही लिखा है बेटे का कि हिजरत केसेस की वजह से हिजरत करनी पड़ी और ख़ुद वो बीमारी की वजह जा नहीं सकती थी, लेकिन कभी उदासी का इजहार नहीं किया। हमेशा साबित कदमी से वक्फ निभाने की तलकीन की। ये कहा करती थी कि आजकल तो बहुत आसानी है, हर वक्त रब्ता रहता है, और कभी अपनी इमामता को वक्फ के कामों में रुकावट नहीं बनने दिया। किसी ने इनको कहा कि अब लंबा अरसा हो गया है तो वहाँ जाके मिलने के लिए खलीफा वक्त को लिखें तो आपका इंतज़ाम हो जाए। उन्होंने कहा मैंने वक्त किया हो बेटा और मैं इस किस्म के मुतालबात नहीं कर सकती। अल्लाह ताला मरहुमा से मग़फ़िरत रहम को सलूक फरमाए, इजाज़त फरमाए, लवाहिकीन को सब्र और हौसला अता फरमाए। الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.